Кыанатынан быарахан. Ол ити ылгааһын үчүгэй. Быарахан эн бу. Руслан да. Чэ уотта. Тоҕус гыннахпытына үһүнэн барабыт. Үһүнэн үһүнэн барабыт. Чэ хайаатыбыт. Быйылгы сылга биһиги оттон бу хаҥа көрүҥү баһылааммыт дьэ Даас көрүҥүн баһылааммыт дьэ үрдээҕин дьарыктана сылдьабыт. Онтон бу быйылгы биһиги үөрэх дьылынан ааҕабыт. Ол иһин буоллаҕына бу үөрэх дьыла түмүктэммитинэн оттон биһиги сезоммутун хаамабыт. Уонна сентябрь, 1 сентября хаҥа сезону хаамабыт. Соревновательно. Онон биһиги былааммытыгар улууска буолар күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик кыттааһын, республикаҕа уонна табыллар буоллаҕына Дальний Востокка кэлэр сезоҥҥа биһиги былаанныыбыт. Чэ, уонна бүгүҥҥү күрэх бу хаалыллыы күрэҕэ биһиги оскуолабыт профсоюзнай комитета үбүнээн ыытан эрэ. Онно биһи махтаммытын тириэрдэбит. Чуолаан председателгэ. Бу көрүҥү биһиги нэһилиэкпитигэр федерация оҥороммут биһиги манна центрдааммыт бэйэбит бу көрүҥү сайыннарыаххайын диэммит этиилээхпин. Уоннуттан ким күүстээх, ким атын үчүгэйдик бэлэмнэммит, ким бааттаах, ол бүгүн кыайды. Петр Толстяков! Очерна бараллар да? Это браво Ча, бииртэ хаалаатыбыт. Ото пробы браво. Дьэ күрэхтэһии аҕална Төҥүлү нэһилиэгэр уонна Тааттанааҕы нэһилиэктэргэ диэн биһиги үөрэх дьылын түмүктүүр күрэхтэһии тэрийэн ыытан эрэллэр. Онон миэтэ Майаттан кэлэммин күрэхтэһии быраҕалатын, хата быраҕаларын көрө билсэ таарыйа кэлэн кыттаары сылдьабын. Бастакы туохпут дьэ аҕаланна. Бииртэн уоҥҥа дылы уопсай уон серияны үстүүнэн быраҕаннар ол очкотун сүүмэрдээн ааҕыахтаахтар. Сектор четыре. Так, само, это не. Дьэ сектор 5 диэн буолла. Уонна приложение барытын Владимир Кисельяхов ааҕа олорор. Алта. Шесть. Ноль. Үс. Үс. Сектор семь. Сектор 8. Петр 2, 0, Бир. Так, лидер Петр. 93. Второе Леонид. Два. Биир. Биир. Ноль. Биир. Биир. Бес. Бес. Поменялся лидер. Ага. Лидер говорит, да. Сектор Бул. Сектор Бул. Нол. Бастыга бардыбыт. Өрө үһүс тройка аҕалан эрэллэр Владлен Киселяхов. Окей эрэ диэн иһэ. Окей диин. Нуга. Окей. Онтон эмиэ окей. Руслан ну. Владик икки. Два диин. Окей. Икки диэн окей. Сектор 2. Hemen bir. Руслан нол. Сектор, не это сектор, үскэ бардыбыт. Сектор 3. Ай. Hemen üç. Руслан bir. Влад икки. Сектор 4. Я. Лидер Семен. О. Hemen bir. Семен один. Руслан iki. Bir. Лидер Семен. Сектор 5. Бэскэ бардыбыт. Сектор 5. Йокка. Хары. Браво. Владик или Hemen dört. Руслан bir. Влад икки. Лидер поменялся. Владлен Киселяков. Дere. Altta. Эмет имеет үскэ йокка. Te se ne vitti vai tiedätte? Hemen dört. Руслан üç. Лидер поменялся. Лидер поменялся, да. Лидер поменялся. Руслан. Сектор 7. О, хана. Hemen iki. Лидер поменялся. Руслан бас. Руслан из пятого. Лидер подкрепился. Подкрепил. Алста. Мы Русланы, мам, лидер. Сектор 8. О. Hemen bir. Эй, что? Bir. Ноль. Толста. Нульда. Я на тут. İki. Надо было. Hemen iki. Семен два. Ноль. Руслан ноль. Влад икки. Лидер. Лидер Руслан. Алтон үс. Иккис. Bir, bir, Семен. Ай, хана. О, ой, какая О, хана. Hemen nol. Семен ноль. Влад икки. Лидер поменялся. Владлен Киселяков. Свое взял. Ой, ёлка. Лидер был Hemen nol. Руслан Алтон үс. Киселяков Алтон этте. Нары иккис туохпут Наборочков, Леонид Баишев, братор, Василий Эверстов, он и Петр. Саамын Ода бастыгы бырагыытар хэттон туташканалла. Айына? Күбэ Второй подход. Лидер Петр. Күбэ биэс. Күбэ биир. Күбэҕэс. Күбэҕэс. Күбэ биэс. Лидер Петр. 95. Сектор 3. Третий поход. Билээ бырааһатылар эбит. 31. 46. 46. 41. Четвертый поход. Лидер прежний, Петр. Би. Би. Үппэкки. Үппэкки. 36. 36. Аҕыс. Аҕыс. Юра. Лидер поменялся. Леонид. 61. One. Отут. Отут. 38. 38. Алта. Алта. Оо, Төнүн байша. Алтыс Дурочу сүбэчэккэ Лидер бүтэрдэ. Леонид. 231. Биэһэн тоҕус. Биэһэн тоҕус. Бэһэттэ. Бэһэттэ. Төрдүн биир. Төрдүн биир. Лидер не поменялся. Леонид. Бэтет. 39. 39. Алта. Алта. Преимущество растет. Леонид. Восьмой поход. 15. 35. 35. Үппэкки. Үппэкки. 26. 26. Лидер Леонид. Пока. Девятый подход. Да, блин, бүтэһик подход. Төрдөн. Төрдөн. 33. 33. Алтауон. Последний бросок. Үстүү. Төрдөн бес. Үппэс. Бес. Аухон! Ао. Оо, тije. Төнүн байша болох. Сүбэни декэһэтте. Бомба! Петр. 391. 391. Василий. 337. И Леонид 498. Дьөрү үһүс тройкалар марҕанар эрэллэр наборочков. Үгүстэрэ сүбэлээх секторы булан быраҕаллар эбит. Семен, төрдөн икки. Окей деймин. Окей дени ханна. 31. Руслан. Семен бэһин сэттэ. Балта. Руслан. 12. Семен 23. Төрдөн алта. Төрдү. Эй! Үстэ. Руслан да. Семен төрдүн сэттэ. Балта. Балта. Крокус табен. Семен төрдүн биир. Биир жахан тардар махан иттаах. Өттөн бир. Төрдүн бес. Семен! Бэһин сэттэ. Tamam, altta yetmiyor. Altta hette. Алта. Семен, хэттэн төрт. Hette 12. Төрдүн икки. Kaç подходы? Ахсыз. Уже. Владлен Рискуйдан центрга быраттады. Семен, бэһин төрт. Отуп бир. 32. Семен, тоғыз. Тоғыз та. Отуп төрт. Отуп төрт. Төрдүн биир. Последний. О, кири кордон туран иһэр хата. Икки буолла. Аты икки кири сиэрдээри. Семен, 35. Төрдөн ағыз. Bitti mi patta? Күбэкке. Дәрі түмік таққар білейін. Яра. Куруктарын. 339 Семен. 339 қада. 352. Ой, ёлка. Онна 334. Оу. А, ты меня хотел бы. Икки. Первый поход. Дәрі үс Кетті. сектор 20. Бырағы қағыланна. Ой, ёлка. Насып білақ секторға бырағы. Оксана это. Екі. Bir. Bir. Бир малы. Bir. Алта. Алта. Чуть-чуть раза. Ту. Леонид Баишев. Бастакы забравите сүүс ылла. Өрө бу диэки улахан хаһыы иһилиннэ. Окей. Лидер, Леонид, 106. Икки. Два. Биир. Биир. Биирдэ баран. Төрдүс поход. Оо, вообще дьэннэ бутта. Бэккэ ноль. Ноль. Ноно бардым. Үс. Үс. Стоп, опа. Дәрә. Дротик отдельно было. Рубин куттасын да. Дәрә, пятый подход. Да. Дротик дротикка түһэрбит Леонид Баишев. Бэккэ биир. Биир, Икки. икки, төрт. О, Баишев. Баишев Чемпионские броски. Аоночка. Быйылгы чемпион, особенно чемпион. Я бүтэһик дротиктары шанс бар дииллэр баста. Бэккэ ноль. No, хайда бой. Малы икки. Икки. Ханна буолла? Тустаах манна. Хэттис поход. Дәрә. Күрэхтэһии диэн аатын быһалаах дьарыктана сылдьалларыттан результаты түмүктэрэ арыйатын быһалаах. Бэккэ икки. Леонид Баишев маана тугунан кэлэн иһэн түөрт киһиттэн аатырдыс буолар этим диэбитэ. Ол гынан бу күрэхтэһиигэ сүрдээх тахсыылаахтык быраҕа сылдьар. О, Леонид Баишев недосягаем. Ааспыкка хаан эрэ бастыыр күрэхтэһиигэ бастыы сылдьыбытым диэбитэ. Ол туоһута бу эмиэ үрдээх сүдүк дьэ. Бэккэ ноль. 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 Эс хайдахтан. Үс. Үс. Это мы. Үһү таҕама паха Дәрә. Икки. Девятый подход. Ким да хиппэх гына. Нуль. Петр. Икки. Два. Икки. Два. Ноль да. Үрдээн табалла. Дәрә бүтэһик. Десятый. Шанс Биир баар. Мына куһаҕан баар. Икки бүтэһигим. Билим сатар. Бэккэ биир. Биир. Хата диэ. Икки. Икки. Биир. Биир. Ай, Петр, 180. о, бәден жүзін ылбыт. Василий, 300. Ровно. Так, Леонид, 1100. Дьэ, бүтэһик быраҕыы сектор 20. Аланна. Дьэ, манна ким хатабыллааҕа таххан кэлэр буолуохтаах. Икки. Инники хотторон иһэллэр өссө улаханнык баһаарба. Оҕом эмиэ санааҕар бу сектор 20 диэн эрдэтээҥи туохтаттан арыый уустуктары булуон сөп курдук эбит. Семен, үс. Семен три. Руслан үс. Ларки. Ким икки да? Третий. Ой, двойной. Семен, ты! Үс. Руслан. Ты! Оо, дьэ, оҥох адьаадык бырааттыылар дьэ. Алта уонна оҕуһун очкону ыллар. Четвертый подход. Семен, би! Семен один. Ну. Икки! Ну да. Лидер Лэн. 200 очков. Семен, бес! Нөрө бу Лена балаһын көннөрөн эрэ быһалаах. Семен 200. Бес! Оо, сүүс очкону ылла. Бөкө Руслан. Ата, 10 Руслан икки. Поменялся лидер. Да ты вот секторы выбрал, он Шестой подход. Алтыс подход. Лидер Семен. Икки самого. Уже 206 очколаах. Семен, икки! Дьэ, дьэ, манна Семен олох адьаады бырааттаан эрэ. Седьмой подход. Лидер Семен. Семен, би! Биир. Руслан. Үс! Теннестилер Семен Владимир үс бөлүндү. Уже үс үстэ. Ана о, не тройной. Пять пять. Семен, би! Семен битте. Икки. Руслан икки. Ты! Ова. Лидер поменялся. 505 тохсус подход. Семен, ты! Оу! Тета. Ты! Ну. Тета. Ну, ты. Ты! Руслан ну. Тета. Ты! Эй, ёлка! А, походу. Всегда был лидер, последний подход. Оу, Ивас, Ана, кет не надо, надо, hemen. Bitti. Nasıl bitti hadi. Ата. Семен, ты! Семен ты. Биир. Руслан. Манна, манна, ты! Оо, бара дьэ. 500 таһаатаатылар. 505. Семен. Hemen de. Tuu da yok. Руслан 206. 206 Владлен 2 510. Ай, кede. 206. Söyle. Altı üç kere. Ne bir de hik oldu. 672. Bilecek. 5 tüye tutut 9. Bir de hik oldu. 500. Тоҕо да мин бүтэйик бу. Мите кыргы барды. 610 телээхпин ми. Кем bir hek oldu? Так, 6 13. Духана дикзе. 4 5 2. 206. Тыһынча хайда те. 106. Oo, kimin dedi ende? Леонид. Ким баскан? 334. Тыһынчаны батан балаатты. 500. Бада, бада хани раут тиме. 506. 910. 517. Ha, şu. Ay, 915. Kana, манты эбэтулар болла балаатты. Семен бастыгы. Басты мисте болду да. Ne bu? Ne bu var bu? Леонид бастабыт. Иккис Семен. Үс Влад. Төрдүс Биккиди. Төрдүс. Бастакы. Бэһис буолар. Бэһис. Онтон бу. Алтыс. Кими? Руслан да? Төрдүһү бэсиһи алтыһы таһараҕыт. Таһардыбыт аха. Миэхэ кэрие кыймаппын дьэ Нere результат уһуруйун бere. Бу сезону түмүктүүр күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Оскуолабыт профсоюһун председателигэр Владимир Николаевичка махтаныаххайын. Бирииһи туруорда. Оннук бу Таас курдук көрүҥү нэһилиэктэр буолбакка, Төҥүлү эбэ тулатынааҕы нэһилиэктэргэ түкөҕүлүү сатыыбыт. Ол команда тоҕо хомойуох иһин бүгүн айыы уолаттар мустубатылар. Хамаанданан киирсиигэ өйдөөх күрэхтэһии буолбута манна дьиҥинэ наһаа элбэх киһи кыттыбыта туттан тахха киһи чүөл баҕайыта. Бүгүн була бу сүрүннээн бэйэбит улук гынан баран бу Руслан Сидоровка уонна ыалдьыппытыгар Николайга Николай Боякиновка махтаныаххайын. Эһиги күрэхтэһиитин өйөөбүттэригэр. Те уопсайа тохсуо булан күрэхтэстибит. Кэнниттаах. Миитаала. Ыалдьыппыт Николай Боякинов токуһаан оһох результаттаах тохсус буолла. Ахсыс миэстэ Петр Толстяков. Манна наар күннүүр этэ. Очколарын этэн ис, очколарын. Аппын баттаан, эттис буоллум. Очколарын этэн ис. Николай Боякинов 610 ылла. Петр Толстяков 672. Мин 616 ыллым. Та миигин Кыйда Руслан Сидоров 775 очколаах алтыс. Утешительный приз. Утешительный приз. Онна 5 местенаҕа 109 очколаах Александр Андросов ылла. Төрдүс миэстэнээҕи 121 оскуола. Уонтан эрдэх оскуоланы кыайан Андрей Чака. Үһүс миэстэни биһиги күрэхтиибитигэр ылла 991 оскуола. Влад Киселяка. Сүүрбэлээххэ 510 оскуола ылла. Өтөрүнэн ыллыбатах кирбиини ылла. Бу да. Ини биэ. Сөп. Саслыктата буолла. Шампур. Иккис миэстэни ылла Семен Иванов. Күрэхтэһиитэ күрэхтэһиигэ биллэн иһэр. Молодец. Молодец. Күрэхтэһии аайы мэтээллээх. Ну. Я үчүгдүк балыктаатын балыксыт киһиэхэ олохпос сынньанарыгар уонна. Пикниктииргэ. Я уонна биһи күрэхтэһиибит муҥутуур кыайылаанын таҕыста Леонид Баишев! 262 очко! Хайым саҕардыгыбыт дуо? Дьэ, уонна кылаанна бириспитин туттарбыта көҥүллээх. Бу киһиэхэ дьаһаман наадалаах. Уонна сезоммут түмүктэннэ. Сайын таах олорон хаалыман дьарыктанын. Эһиил күһүн майаларга вызов бырахпыппыт. Онон 10 киһи хомулламмыт тиийэммит Күрэхтэһиигэ кыттыахтаахпыт. Онон сайын таахатан хаалыман, Руслан игин сүдэ дьарыктанын. Бука бары бу уолаттар бары иһини барыахпытын наада этти. Эдэр дьон кытта хатыаххытын наада ол биһиги. Эдэр дьон диги түшүөй буоллаа дии. Дьаһай устата үчүгэйдик дьарыктанан, эһиил күһүн сезон аһыллыытыгар эмиэ күрэх оҥоруохпут. Онно оҥоруохпут, онно дьэ бэлэм буолуохпутун наада. Дьэ онно ыалдьыппыта Николай Боякиновка эмиэ махтаныаххайын. Дьэ бу ыалдьыппытыгар мае курдук сиртэн кэлэн биһигини өйөөн күрэхтэспит киһиэхэ ситиһиилэри баҕаран тураммыт биһиги оскуола аатыттан уонна күрэхтэһиини тэрийбит дьон аатыттан Быраҕар дротик бэлэхтиибит. Ура! Көчүтэ дьарыктан ситиһиилэри. Да. Ата, bu kadar şey hatta kasap